Hola, hola, ¿cómo les va? Un placer que me puedan acompañar otra vez acá en esto que es un unboxing. Sí, es un montón que no hacemos unboxing. Para los veteranos del canal sabrán que el de grabar con el celular era algo normal antes, ¿no? Pero bueno, se perdió con el tiempo, ¿no? Porque le di más bola a grabar allá y demás. Así que también con el tema de la cámara, que no empecé a grabar más con cámara. ¿Por qué? Por esto, ¿eh? Porque empiezan a decir, mira, tenés miedo en la pared, no sé qué, y manga de pelotudo. Entonces, bueno, nada, eso. Así que igual le aviso, cualquier comentario pelotudo sobre la pared, bloqueado. Así de una, yo no voy a estar rezongando con pendejos pelotudos, así que con gente pelotuda yo no me junto. Así que nada, eso. Comentario pelotudo, ¿no? Que típico, ¿no? Que dice, la pared, pum, a la mierda, bloqueado. Vamos a arrancar con el unboxing. Hoy traigo un unboxing bastante copado, que es el tema de un gabinete, ¿sí? Porque, cuento, el tema del gabinete, el video este va a ser un poquito largo porque quiero explicar todo bien, ¿no? Tengo un gabinete actualmente, ¿no? Que es en la PC, no, si no voy a tener la PC afuera, pues soy de la tierra, por. Entonces, tengo un gabinete que es una poronga, básicamente, marca Overcase, no la conoce ni la madre, con fuente integrada, ya sabemos, ¿no? El tema de las fuentes integradas son una chota, lo que próximo me voy a comprar una fuente. Y el gabinete es una chota porque es de chapa, se dobla todo, es una mierda, ¿no? A ver, todos los gabinetes son de chapa, pero este es chapa fina, o sea, es apenas sacar la tapa al costado y ya se dobla, es una verga. Y bueno, nada. El otro tema que tiene ese gabinete es que no tiene mucho espacio. El disco está así de que toque el piso del gabinete. Una poronga, básicamente. Está todo mal hecho, ¿no? Está hecho para una PC ahí de escritorio normalita. Pero yo quiero empezar a hacer una PC media gamer, entonces como que un gabinete discreto para un coso gamer, no, como que no va, a mí no me gusta. Aparte es todo negro, o sea, no tiene luces, no tiene nada, no tiene una chota, es una poronga. Pero bueno, se ha aguantado bastante bien, ¿no? El gabinete, la verdad que hay que reconocerlo, lo mismo que la fuente se está aguantando bastante bien, por ser una fuente genérica se lo está bancando bastante bien. Así que vamos a arrancar con el unboxing del gabinete. El gabinete aquel es el típico, que lo pagué 1000 pesos, ¿no? Es el típico gabinete que te viene con el teclado, el mouse, los parlantes, bueno, y la fuente, ¿no? Que todo sale en 1000 mangos. Y el gabinete que me compré me salió 1100. ¿Sí? Sí, no cuento el envío, porque el envío me costó 324, 325 mangos por la localidad donde yo vivo, ¿no? Pero por ahí ustedes pagarán 100 mangos de envío, 80 de envío, 120, 150, depende del producto y depende de donde vivan también, ¿no? Así que precio final 1100 mangos, así que bastante barato y encima es precio-calidad, porque la verdad que la marca Sentei es bastante buena, es conocida por lo menos. Los links de tanto del comprador de Mercado Libre como de la página oficial de Sentei van a estar abajo en la descripción, así que nada, si querés entrar, mirar más detalles y tenés ganas de comprarlo ahí, lo compras ahí. La cagada fue Ocasa, ¿sí? Que otra vez Ocasa me garcó por el tema de que no, que llegamos a tu casa, no había nadie. Mentira, los forros no tocan nunca en timbre, tocan la puerta una sola vez y se van a la mierda, los hijos de puta. Es más, me vino con un cacho de cartel ahí que decía pieza reenviada, ¿no? Pero bueno. Vamos a arrancar con el unboxing, así que vamos a ver si se alcanza a ver. Van a escuchar para el culo, eso seguro. Acá tenemos, ¿sí? Yo lo veo al revés porque estoy grabando, pero seguramente después lo van a ver al derecho, ¿no? Me imagino, si no te van a hacer grabar todo de vuelta, un forro. Bueno, acá tenemos el gabinete, es el que estoy apuntando acá. Es este gabinete el que me tocó, porque este es el. O estoy diciendo. No, es este. Qué bien. Es este, ¿sí? Es este. Suena el teléfono y me va a cagar todo. Es este, ¿no? Es este gabinete, el cual me compré. Pues está el otro, ¿cómo se llama este? El Blade, ¿no? El Blade ahí de Blade, el negro, ¿no? Nada que ver. Bueno, cuestión, chiste malo, ¿no? Y bueno, nada, acá un par de características, no quiero explayarme mucho en la caja, pero ves que la caja es grande, encima viene con para engancharlo de acá. Sí, me quedan algunas tiritas de frágil, pero si la saco se me hace poronga la caja y no tengo ganas de se me haga poronga la caja. Así que bueno, nada. Voy a hacer un pequeño corte para sacar el gabinete y ahora te voy a mostrar mejor el gabinete, ¿no? Porque no está media hora sacando el gabinete, así que hacemos un corte y ya volvemos. Bien, ya saqué el tema del gabinete, sí, acá atrás está la caja, así que vamos a ver el gabinete, ¿no? Que es lo interesante acá. Bueno, como que me tapa todo, ¿eh? Mira que. Puta madre. Esto hacer un unboxing acá es medio complicado. Pero bueno,
Acá estás viendo un poco el gabinete. Igual yo te voy a estar mostrando un par de imágenes porque es una chota mostrarte así, es una verga, pero bueno, nada. Cuestión que voy a intentar mostrarte más de cerca, así que nada, voy a mostrarte más de cerca porque acá no se ve una pija. Qué poronga. Bueno, acá está el gabinete, ¿sí? Sin sacar la tapa todavía, pero bueno, más o menos es esto, está la garantía, todo, tiene las patitas estas de goma, cosa que está bueno. Acá adelante dice Santei, acá adelante tiene un ventilador, no sé si se alcanzará a ver con el tema de la luz, pero bueno, ahí ves que dice Santei ahí adentro, así que tiene un ventilador. Acá tenemos las tres bahías para meter las lectoras. Acá tenemos el panel frontal, tiene dos USB, en realidad tiene tres USB 2.0 y tiene entrada para auricular, entrada para micrófono, ¿sí? Estoy diciendo bien, y tiene un USB 3.0, cosa que está bueno porque mi placa madre aguanta hasta 4 USBs y sin embargo con aquella tiene 2 USB adelante, nada más que compré el lector, cosa que me lo voy a tener que meter en el orto porque esta no tiene para poner lector, así que bueno, nada. Y el botón de encendido está en la parte de arriba, ¿sí? En la parte de arriba, el botón de reset. Y esto no sé para qué poronga es, o sea, es un switch acá, pero no sé para qué chota es porque ni puta idea, la verdad. Así que bueno, acá adelante, bueno, acá arriba mejor dicho, tiene para ponerle dos ventiladores más. Así que está bastante bueno. Por acá tiene para el ventilador, sí, el ventilador que va conectado a esta ficha, ¿sí? Que es la ficha de 3 pines, que esa va ahí conectado al mother. Eso quiere decir que voy a poder, o sea, se va a regular, o sea, se va a regular o se puede regular el ventilador este. Así que cosa que está bueno, no viene el Molex ni nada. Bueno, acá va el tema de placa madre, ¿no? Este tiene fuente abajo, es decir, acá está para meter la fuente. Acá tenemos las diferentes fichas: ficha USB, ficha de audio, otra ficha de USB. Y acá está la grandota, que está la ficha para el USB 3.0. Sí, para un USB 3.0 precisás este cacho de ficha. Que me lo voy a meter en el orto porque mi placa madre no tiene para esta poronga, así que me la voy a tener que meter toda en el ojete. Y bueno, ahora te voy a mostrar la parte de adentro. Bueno, de este lado no hay una chota, básicamente es el mismo gabinete. Así que, y esto es importante. Esto, ya te digo, por eso es mejor que mi otro gabinete, porque voy a ir a cheque gabinete para pasar los cables. No, esto para pasar los tubos, si no me equivoco, los tubos de water cooling. Tiene para hacer water cooling. La PC. Si no sabes lo que es water cooling, es el sistema de enfriamiento líquido, ¿sí? Enfriamiento por líquido, básicamente, para enfriar el CPU y demás. Así que nada, está muy bueno porque se puede llegar a adaptar más adelante si es que me quiero poner la poronga esta de... ¿Cómo es? De water cooling, que no tengo pensado, la verdad no tengo pensado, pero bueno. Y acá adelante, bueno, acá en la parte de costado, tiene el cosito, ¿no? Todavía tiene el fin, que no se lo voy a sacar hasta que no lo arme. Tengo pensado armarlo cuando me compre la fuente, si voy a ver si me la puedo comprar el mes que viene o el otro mes, pero bueno, ya dentro de un mes, 2 meses ya lo tendré la fuente. Y ahí sí, vamos a hacer un actualizando mi PC parte 2 y ahí voy a actualizar, voy a pasar los componentes de aquella PC a esta. Bien, una vez que sacamos la tapa, lo que tenemos acá es el tema de el manual de instrucciones, ¿no? Bueno, más que manual de instrucciones, acá están los tres gabinetes. El DRIAC, que es el que yo tengo, el GS6009, está el Blade GS6011 y está el Cobra Plus 6010, ¿no? Pero el que más me gustó, o sea, de los tres es ¿no? Así que bastante barato y bueno, acá trae la garantía. Igual yo ya lo abrí, ya lo vi. Así que nada. Bueno, acá tenemos el ventilador que supuestamente tiene luces LED, es decir, tiene LEDs incrustadas, así que bueno, nada, mejor. Acá está el tema del water cooling, como ya expliqué, tiene para meter 7 placas de video, por si sos ahí medio gamer y querés meterle 785 placas. Acá tenemos, bueno, los típicos cosas, ¿no? HDD LED y el power y toda la poronga, así, que mierda es, el reset y bueno, todo la mierda. Tenemos un rack removible, que esto es para, obviamente, los SSD o los discos de netbook también. Como yo utilizo un disco de netbook, así que voy a necesitar uno de estos. Así que, y este rack supuestamente, todavía no lo probé, pero es removible. Es decir, este rack lo puedo pasar acá arriba. Y si no, si necesito espacio para la fuente, pues la fuente va acá abajo, que encima tiene
como se dice esto, tiene un filtro abajo que supuestamente se saca, eso lo tendré que comprobar, para poder limpiarse mejor y qué sé yo. Si veo que no entra a la fuente, puedo sacar este rack y lo puedo meter acá, que acá están las trabitas de todo el rack. Pero ¿cuál es el problema? Que si vos te compras una placa de video bastante grande, está hecho para eso, es decir, acá supuestamente está calculado para que haya una placa de video que aguanta hasta acá, ¿no? O sea, placas de video bastante tochas, ¿no? Bueno, por acá tenemos el tema de los discos, y para meter los discos duros normales, ¿no? Los discos duros estos de... ¿Cuánto eran? De 3,5, si no me equivoco. Así que... Nada, bastante bueno. Tipo, para meter 3, cosa que está bueno. Bueno, acá me viene... Acá te das cuenta de la calidad, ¿no? Acá te viene lo que viene siendo, no sé si... Enfócame, forro. Qué bien, ¿eh? No me enfoco una mierda. Ahora sí. Vienen tornillos, con su respectiva chapita, que debe ser cuando sacas una placa de video y te queda esta mierda rota, le pones una, pero vino una. Me imagino que será para eso, si no, no tiene puto sentido que venga, ¿no? Así que, es para eso. Y acá tenemos las famosas trabas, es decir, olvídate de poner lectoras y ponerles tornillos. Acá sencillamente vos agarrás, haces así y sale esta mierda, que te muestro que acá tiene, ve, las puntitas, que es lo que traba ahí. ¿Sí? Que venía haciendo como los tornillos. Si quieres meter el tornillo, mete el tornillo, pero yo ya que vino esto, le pongo esto. Y vos agarrás, lo trabas y queda. ¿Sí? Y esto no se mueve y traba. Está muy bueno. El sistema es bastante copado. Y acá tiene, yo pensé que venía la gomita, pero no viene. Esto está hecho para pasar los cables por atrás. Cosa de que te quede todo el cablerío, como queda ahí, ¿ves? Te quede todo el cablerío atrás. Entonces está muy bueno, muy bueno. Y por ahí arriba, no sé si vas a alcanzar a ver, que como te mostré yo hoy, es para poner dos ventiladores más como estos, ¿sí? Igual tiene un ventilador acá adelante, cosa que me olvidé mencionar, que por ahí se ve. Bueno, lo mencioné en el principio, no se vio mucho. Voy a ver si puedo sacar un rack de estos. Así se ve mejor. Bueno, se ve una chota, me cago en todo, ¿no? Pero bueno, ahí se ve el ventilador, ¿sí? Así que, qué sé yo, está bastante bueno, bastante copado el gabinete, por el precio que pagué, porque la verdad que lo pagué bastante barato al gabinete, así que nada, eso. Así que este es el gabinete, nada, está bastante bueno por el precio, la verdad, a mí me encantó. Y nada, por ahí si a vos te gusta, yo te lo muestro, ¿viste? Esto es un unboxing para mostrártelo por ahí. A vos te gusta y decís, che, me lo quiero comprar, bueno, lo cagas comprando. Bien, ya te mostré el gabinete, así que vamos a darte algunas especificaciones técnicas, que espero que estén acá. Sí, acá está. Bueno, es un tipo mid-tower, o sea, torre media, color sandy black, PSU included, dice opcional, o sea, el PSU debe ser la fuente, pero no vino, no viene. Motherboard ATX, micro ATX, importante. Si tenés super ATX, que no existe, pero igual, nada. Las dimensiones, bueno, 46 centímetros, 18, 46,5, bueno, ya toda la poronga. Tema de expansiones tiene de 5,25 3, de 3,5 para los discos duros normales 3, y para los SSD o discos de netbook, que acá no lo dice, pero entran igual, 2, ¿sí? Y PCI expansión 7, o sea, tiene 7, metí el 3, pero 7, son 7. El tema de los puertos adelante, ya lo expliqué, ¿no? Tiene un USB 3.0, 3 USB 2.0 más el HD audio y micrófono. Y bueno, el tema del cooling, o sea, el tema no del culo, sino el tema de los ventiladores, tiene el rear fan, que es de 120 milímetros, 12 centímetros, con luces azules LED, y adelante 12 centímetros también con luces LED, ¿no? Se puede meter dos arriba, como expliqué, también de 12, y dice bottom fan 80 de 12, bueno, no sé qué poronga es eso. Bueno, acá dice el tema de los pesos, dice neto 5 kilos, ¿no? Y gross weight 6,2 kilos, no sé qué es gross weight, pero bueno. Y bueno, las dimensiones de la caja que a nadie le importa, ¿no? Así que bueno, nada, creo que ya está todo dicho. Acá, bueno, un par de características, tiene los coolers en azul, el front mesh, o sea que está como intercalado el coso frontal, el HD audio y mic, el SSD drive support, o sea que se puede meter un disco duro de estos sólidos o un disco duro netbook, y la certificación de garantía de un año, ¿sí? Tiene un año de garantía oficial de Centel, ¿no? Y bueno, creo que acá atrás no me perdí nada. Así que bueno,
Nada, fue el unboxing del día de hoy. Fue un poco largo, me imagino, pero bueno, nada, espero que igual te haya gustado y que lo disfrutes y lo compartas con tus amigos, le des like, ¿no? A este video para que siga trayendo más unboxing, ¿sí? Cuando me compre la fuente, si es que me la compro, voy a tratar de hacer un unboxing también. Así ya después empezamos con el actualizando mi PC parte 2 y arrancamos a armar la PC, PC gamer de Kevin, ¿no? La vamos armando de a poquito. Y después viene algo más tocho, ¿no? Que eso va a tardar bastantes meses y eso. Yo creo que eso lo voy a tener casi a fin de año, el año que viene. Pero bueno, nada, ya se imaginarán lo que es, ¿no? Así que nada, te mando un beso grande, te quiero un montón y nos estamos viendo en la próxima. Chau, crack.